Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwankala Mwinifumbo koma poyamba nayi mitu yake. Zokambirana pakati pa boma ndi nthumwi za madalayivala a galimoto zikuluzikulu omwe akunyanyala ntchito zikuyembekezeka kupitirira masanawa. Bungwe la Malawi Human Rights Commission ladzudzula apolisi mdziko muno atikamba kochitira nkhanza anthu omwe awamanga. Ndipo mu nkhani zina mayiko a Malawi ndi Mozambique asayinirana migwirizano iwiri yopititsa patsogolo mphamvu za magetsi ndi malonda. Tili ndi izi komanso nkhani zina tiyeni tikhalire. Zokambirana pakati pa boma ndi nthumwi za madalayivala a galimoto zikuluzikulu omwe akunyanyala ntchito zikuyembekezeka kupitirira masanawa mu mzinda wa Lilongwe. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yatsimikiza za nkhaniyi ponena kuti akufuna kumanenso ndi mabwana a madalaivala. Akunkuyu atinso nduna zina za boma zikhala nawo kuzokambiranazi pofuna kudziwa zifukwa zomwe mabwana ena akulephera kulipira madalaivalawa ndalama zomwe boma lidavomereza. Usiku wathawu akuluakulu ku nduna wa za ntchito ndi nthumwi za madalaivalawa anachitanso zokambirana. Madalaivalawa akunyanyala ntchito zawo ati pofuna kuti mabwana awo komanso boma lilowererepo pa mavuto omwe amakumana nawo akamagwira ntchito zawo. Mlembi wa bungwe la madalaivala la Professional Drivers Union Amphatso Molen wauza Times kuti pali mabwana ena omwe akunyalanyaza kukwaniritsa mfundo zomwe adamvana m'mbuyomo. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission MHRC ladzudzula apolisi pa nkhanza zomwe akuti akumachitira anthu omangidwa. Izi zikudza pomwe bungweli lati lidalandira madando asanu ndi atatu 8 okhudza imfa za anthu omwe adafera mchitokosi komanso nkhani za nkhanza. Kathy Maulidi ali ndi ripoti. Komishonala wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission atereza ndanga ati nkhanza zina zomwe anthu amakumana nazo akakhala m'manja mwa apolisi ndi monga kumenyedwa modetsa nkhawa, kugonekedwa mchitokosi nthawi yayitali osauzidwa mlandu, kulephera kwa apolisi kuwapititsa ku chipatala anthu akavulala, komanso kuwapititsa boma lakutali atamangidwa m'boma lina. Taonanso kunena kuti pali kulekelera pa Chingerezi linganena kuti negligence. Mwina osasamala bwino anthu akakhala kuti awamanga, mwina munthu wadwala kumene osamutengera ku chipatala mpaka munthu kumwalira. Zinthu ngati zimenezo tinaona ngati kuti ndizofunika kuti aziunike, ndipo mu mkumano wathu umene tinakumana ndi committee ya parliament yoona za chitetezo komanso iwo apolisi komanso abungwe licha la ICC kuti ndizofunika kunena kuti aziunike bwino ndikuziona una kuti angazithetse bwanji. Koma wachiwiri kwa mkulu wa apolisi mdziko muno Ahape Mkandawire ati nthawi zina apolisi amachita zomwe amachitazo kamba kofuna kudziteteza kwa anthu omwe amakhala kuti awamangawo. Iwo akananso kuti apolisi nthawi zina amatchinjirizana akakhala kuti apalamula mlandu. Kuli anthu ena amene atiyamikirapo ife apolisi pa ntchito yabwino imene tagwira pofufuza milandu kumapita naso ku court kupezeka kuti chilungamo chaoneka, anthu they have been convicted kapena they have been acquitted malinga ndi mmene nkhani ilili anthu atiyamikirapo. So wina kungobwera kungodzuka basi kunena kuti hayi mumayikirana kumbuyo sizoona zimenezo. Ifeyo timagwira ntchito monga mwa ukadaulo wathu tili ndi anthu amene ali specially trained. Pakadali pano wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachitetezo mdziko muno Salim Bagas apempha apolisi kuti adzigwira ntchito bwino ndi bungwe lomenyera ufulu anthu la Malawi Human Rights Commission komanso bungwe lomwe limalandira madandaulo a apolisi akalakwitsa la Independent Complaints Commission. Ndizona anadandauladi kunena kuti lamulo limene likuoneka ngati kuti linadutsa nyumba ya malamulo pamene mwina amene limadutsamo aphungu a nyumba ya malamulo mwina sana limvetse kwenikweni. Ndi pamene zayamba apapa kuti anthu ena kumangidwa ndi zina zotero ndi pamene mabungwe ena amba kunena kuti ayi koma munali zinthu zina zofuna kukonzapo mulamulo limeneli. Mkumanowu udali mkumano wachiwiri komiti itakumananso ndi mabungwewa sabata ziwiri zapitazo.
maiko a malawi ndi mozambique asayina migwirizano iwiri yofuna kupititsa patsogolo ntchito za mphamvu za magetsi komanso malonda. Izi zachitikira ku likulu la mozambique ku maputo pambali pa ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera okagwira ntchito za boma mdzikolo. Malingana ndi unduna ofalitsa nkhani mdziko muno, Chakwera komanso mtsogoleri wa dziko la mozambique Filipe Nyusi anaonerera kusayinirana kwa migwirizanoyi. Chakwera anati kusayina kwa migwirizanoyi nkofunika kwambiri pa ntchito yotukula miyoyo ya anthu a maiko awiriwa. Mawu awo a Nyusi anati dziko lawo lipitiriza kuthandiza projekiti yotapa mphamvu za magetsi kuchokera ku Mozambique kubwera kuno kumudzi. Iwo ati ndi khumbo lawo kuti maiko a Malawi ndi Mozambique akweze ntchito za malonda pakati pa maiko awiriwa. Mabungwe oona za ntchito yolimbana ndi matenda a AIDS adzudzula atsogoleri ena a zipembedzo amene akuti amalimbikitsa anthu omwe ali ndi HIV kusiya kumwa mankhwala. Wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Blantyre Synod, Professor Isabel Apao Phiri, wati zotsatira zosiya kumwa mankhwala otalikitsa moyo pa njira ndi zoopsa, ndipo mipingo ikuyenera kuphunzitsa owatsatira awo moyenera. Iwo anayankhula izi pa msonkhano wa atsogoleri wa masiku awiri umene sukuluyi inakonza. Lweni Mpasa walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Sambanda Junior. Msonkhanowu unayikiza pamodzi adindo kuti akambirane ndi kulimbikitsana za udindo wa mpingo polimbikitsa thanzi kwa anthu okhuzidwa ndi matenda a HIV komanso AIDS. Tasonkhana pano kukambirana kuti kodi titha kuthandiza bwanji kuti Amalawi asamapezeke kuti munthu akumwalira chifukwa wina wake wamuuza nokuti ndakupempherera usiye kutenga mankhwala amene angachepetse chirombo cha HIV muthupi mwako. Wapampando wa bungwe la matchalichi la Malawi Council of Churches Mbusa Bire Gama anati atsogoleri a zipembedzo ali ndi kuthekera kotengapo gawo populumutsa miyoyo. Kudziwa kuti alipo anthu ena a Mulungu amene akupereka uthenga ndi ofokesa anthu amene amamwa mankhwala yeti machula kuti ARV. Ndipo nkumawuza kuti mwenda nkupemphererani mwachira. Koma maphunziro awa atikumbutsa kuti mapemphero okha pa okha ndi osakwanira. Pakhalenso ndondomeko yonena kuti tikawapempherera anthu tiwalimbikitsenso kuti amene anayamba kupeza mankhwala kapena kumwa mankhwala apitirenso mankhwala amenewo. Mawu awo wachiwiri kwa wapampando wa Kadiria Muslim Association of Malawi Sheikh Amar Jafar Kawinga anasindika zakufunikira kolinganiza njira za uzimu ndi zakuchipatala. Anthu mashekhe maulama komanso ndi atsogoleri a mipingo amene amakhala namalalikira nkhani yonena kuti musatenge mankhwala zimene zitukwaletsa kuti asatero chifukwa ndi kulakwira malamulo a Mulungu. Pamene mukutero ndiye munthu jakasiya nkupezeka kuti ndiye kuti amwalira ndiye kuti mwatenga pati yopangisa kuti munthu amwalire. Mwambowu udasonkhanitsa atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana, akatswiri za maphunziro, mabungwe omwe si aboma komanso anthu omwe akukhuzidwa ndi matendawa a HIV komanso AIDS. Tidakali mu nkhani za umoyo, ntchito za umoyo zikuyembekezeka kupita patsogolo pa chipatala cha Dzole kudowa pomwe unduna wa za umoyo ndi bungwe la We Care Solar atsekulira ntchito yoyika mphamvu ya magetsi a solar. Wachiwiri kwa nduna ya za umoyo Halima Daud yati ntchitoyi akuyitcha Lighting Every Birth, yomwe ikuyang'ana kwambiri mavuto omwe amayi oyembekezera amakumana nawo pochira chifukwa chosowa magetsi. Esna Tembo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Wezi Gausi. Adauda ati vuto la magetsi linali lalikulu makamaka kwa amayi oyembekezera komanso amene amathandizira amayi oyembekezera pa zipatala. Chituko chawo chomwe tupanga lonje tsiku la lero cha magetsi a solar ndi chituko chofunikira kwambiri m'dziko la Malawi. Monga mukudziwa ma health facilities athu ambiri akazimayi kamapita kochira amagwiritsa ntchito makandulo ndi nyali ya pa foni pomwe zinthu zosakhala bwino. Makamaka kandulo ndi opsa kwambiri khoza kugwa pomwe dokotala akuchiritsa mzimayi, khoza kuotcha zinthu kapena sokuotcha mzimayi kapena mwana amene akamabadwa. Ndikubwera kwa magetsi a solar zitithandiza kwambiri ngati fe ngati boma. Mkulu woyendetsa bungwe la We Care Solar Alola Sanchez anati bungwe lawo lidayamba ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu powapatsa magetsi
madera ku midzi osiyanasiyana. Mmodzi mwa aphungu a ku nyumba ya malamulo mboma la Dowa Abelo Kayembe anayamikira unduna wa zaumoyo pokhazikitsa magesi amphamvu ya dzuwa mzipatala. Tinene poyambirira kuti kuno kwathu kwa Senior Chief Dzole, Senior Chief Kayembe takhala tikuvutika kwambiri ndi azimayi kafika nthawi yonena kuti abereke makamaka ma maternity clinics athu chifukwa choti munalibe magetsi. Koma panopa kuona kuti organization imeneyi We Care Solar Light I think yabweretsa chitukuko chotamandika chifukwa azimayi athu tsopano sazivutika nthawi ikakwana. Kukhala ndi magetsi amphamvu ya dzuwa mzipatala akuti kuthandizire kwambiri ntchito ya zaumoyo madera akumidzi mdziko muno. Nyumba ya malamulo ya ana kumwera kwa boma la Lilongwe yapempha khonsolo ya bomali kuti ichitepo kanthu pa nkhani yoti mfumu ina idagwiririra msungwana wa zaka 13. Malipota akuti khoti lalikulu lidatulutsa mfumuyi ngakhale bwalo laling'ono lidagamula kuti akakhale ku ndende zaka 20. Miriam Tambo wadza ndi ripoti. Sipikala wa nyumba ya malamulo ya Chinyamata kummawa wa boma la Lilongwe Abiri Ashani apereka zomwe akambiranazi pakutha kwa mkumano wa masiku atatu wa aphungu a Chinyamata akunkhuma. Ashani akuti iwo akumenyera ufulu wa Chinyamata ndipo akuyembekezera kuti boma lichitapo kanthu pa zomwe adutsitsazi. Mangozi kusoma pafuso monga feso children's parliament kama endandaze kuliko dafumwa pacha amari adagwira mwana ndi anali kundende ndenda umwaiza kwana zaka 21 ndezi mangori kura kuti chifukwa ife sitingapite direct kukauza mfumu wace ndi chifukwa chake timadalira children's parliament akatirana kuti tidzafotokoze mavuto amene akuchitikawo oti apa unali mwayi wathu oti tineneko izizi. Bwana mkubwa wa boma la Lilongwe Alofon Palani ati mavuto omwe aphunguwa anena ndi woona ndipo iwo akhala pansi ndi kuwunikira bwino. Ife tionesesa kuti tilumikizane ndi onse ma office amene amang'anira nkhani ngati zimenezi atilangize moyenera kuti nkhani zimenezi tionesese kuti tithana nazo motani. Ndizona tizikutuluka kuno zamvekedwa zikuyankhulidwa koma ife tionesesa akatswira boma tithandize amene amaona za nkhani ngati zimenezi kuti atithandizire atiuze atilangize tikatero kuti nkhani zimenezi ziti. Mmodzi mwa akuluakulu a World Vision Malawi a Harold Muntali ati iwo akulondoloza za nkhani yogwiririra yomwe inachitika mderali. Tinachilandira koma tikudziwa kuti mwina boma pakuti mlandu boma la Malawi ndilomwe linatengera munthu olakwayo tikugwira ntchito ndi azinzathu amaofesi osiyanasiyana kuti tithe kumvesesa kuti kodi zinachitika bwanji ngati panali mistake yanji komanso ngati boma kuti kodi palibe kuthekerano kopanga appeal nkhaniyo pakuti anagamulidwa ku magistrate komanso ku high court komwe anapanga review. Tikudziwa kuti malamulo a boma nthambi za court kuliso Supreme Court. Mwa zina zomwe aphunguwa akambirana ndi kugwiritsa ntchito kwa mankhwala ozunguza ubongo, kuperewera kwa zipangizo zophunzirira komanso misewu yosalongosoka. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikatha izi. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Season, enjoy the best football moments with your #BFFGoTV. Get GoTV Max today to enjoy all the best football live on Supersport. GoTV, love it. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away.
Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Kupitirira ndi nkhani zathu. Dziko la Malawi alipempha kuchirika pa ganizo lake lofuna kuti anthu ambiri akhale pa makina a internet ngati njira imodzi yopititsira patsogolo masomphenya a dziko lino. Pakadali pano anthu 36 okha mwa 100 aliwonse ndi omwe ali ndi kuthekera kofikira internet. Kukwera kwa mtengo wa mafoni ogwiritsa ntchito internet, umbuli komanso kukwera mtengo kwa mayunitsi olowera pa internet ndi zifukwa zina zomwe akuti zikuchepetsa chiwerengerochi. Feston Manekezo ali ndi ripoti ili. Ife ngati Lunga Police nzira ku office yathu ya CID ma detectives tili pa operation. Malinga ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACLA, mdziko la Malawi muli masimukadi okwana 14 million amene akugwiritsidwa ntchito, koma 1 million okha ndi amene akugwiritsidwa ntchito mafoni omwe amalola internet. Payankhula pa msonkhano otchedwa National Youth Conversation kumzuzu lachitatu, mkulu wa MACLA Daud Suleiman anati ngakhale dziko la Malawi lili limodzi mwa maiko muno mu Africa amene munthu ungagwiritsa ntchito ndalama zochepa kugwiritsa ntchito internet, chuma cha dziko lino nchimene chikuchititsa kuti anthu azilowa mthumba kwambiri pofuna kugwiritsa ntchito makina internet. Suleiman anati pofuna kuchepetsa zinthu ngati izi analola makampani monga Starlink kuti ayambe kugwira ntchito zake mdziko muno ndi cholinga choti ndalama zimene munthu amagwiritsa ntchito pogwiritsa ntchito internet zikhale zocheperapo. Tikapanga izi timpatsa Malawi uja mwayi ndi mpata woti asankhe kuti kodi amene akundipatsa internet yabwino ndi ndani. Ndiye izi pa malamulo apansika zimapangitsa kuti anthu ogulitsaja ayambenso kutsitsa mitengo yawo, chifukwa anthu ogulaja akhala tsopano ndi mwayi woti atha kusankha ichi kapena icho. Poyankhulapo pa zimene boma likuchita kuti lichepetse umbuli wakagwiritsa ntchito kwa makina a internet, achomulamikika omwe ndi mkulu woona za luso la makono ku nduna za maphunziro anati chimene akufuna kuchita pakadali pano mwa zina ndi kuonetsetsa kuti sukulu zonse mdziko muno za primary komanso sekondari intaneti ikufikirika. Izizi za mafonizi zikufunika kuyambira ku preschool mkaka skulu ya Nkomba Phalaija, kenaka primary school kumapita kumwambako. Zimuthandiza mwana kuti ngati kulibe malabu mumamva za mairabu taika ma 55 schools ndi ma virtual science lab kupanga ma experiment ya physics ya chemistry pa computer pa tablet offline, kubwereza za digital kuti masomphenya a 2063 achitike mwina soma changu. Pakadali pano Duncan Chiyani amene ndi wapampando wa konsolo ya NICOM anati cholinga cha misonkhano ngati ndikufuna kudziwa kuti achinyamata azikonzekeresa motani popititsa patsogolo luso la makono. Ngati ukamba za Malawi 2063 tikudziwa kuti sitingakambe zimene zozo without pochotsapo nkhani ya ukadaulo wa technology. Achinyamata ndi anthu amene tikuona kuti alipa ndi amene izizi zimawaphwekera kwambiri, komanso kutsogololo ndiwo. Ndiye tikufuna kuti achinyamata anene azifotokoza kumalongatano. Mwambowu unachitika pamutu woti kupititsa patsogolo luso la makono, kodi achinyamata ndokonzeka motani kupititsa patsogolo lusoli malinga ndi mfundo za Malawi 2063. Bungwe la Media Council of Malawi lakhazikitsa njira yothandizira ophunzira msukulu za ukachenjede mdziko muno omwe akupanga maphunziro a utolankhani ndi maluso okhudza ntchitoyi. Izi zadza pomwe zadziwika kuti ophunzira ambiri amakhala ndi zotsamwitsa akamayamba ntchitoyi. Mkulu wa bungweli a Moses Kaufa anena izi pomwe amasayinira na mgwirizano ndi Share World University mu mzinda wa Lilongwe. Esnat Tembo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Brenda Akayo. Ophunzira sukuluyi ndi mwayi opeza maphunziro nyumba zowulutsira mawu komanso kutsindikiza nkhani zosiyanasiyana mdziko muno. Malandiranso mauthenga osiyanasiyana kuchokera kwa anthu amene tikugwira nawo ntchito, mabungwe ndi anthu amene tikuwatumikira madera osiyanasiyana pa zimene akuyembekezera mwatolankhani. Choncho zimene zitikagawana nawo amene ali m'masukulu ngati Share World kuno ndiye kuti takonzekeretsa kuti akamapita nokukamba kugwira ntchito azipita ndi nzeru zina zokathandizira kusintha zinthu kumadera kumene akukagwira ntchito. Komanso kuonjezerapo tikufuna kuti tithandizane ndi Share World. Bachelor of Arts in
ndipo wachiwiri wa mphunzitsi wamkulu wa Sherwood University Theodora Musamba ayamikira mgwirizanowu ponena kuti ophunzira asukuluyi akhala ndi mwayi wopeza luso lapamwamba. Kusayinirana mgwirizano umene ndi Media Council itithandizira kuti maphunziro amene tikupereka kwa ma students athu ayang'anidwa ndi a Media Council ndipo avomerezeka kunena kuti tayikamo zinthu zimene zili zofunikira kuti tikhale ndi antolankhani amene akuchita zinthu bwino, amene ali ophunzitsira bwino, amene mbali zonse zimene zikufunikira kuti iwo akapita kunja uku kukatenga kugwira ntchito zawo akugwira ntchito within context imene a Media Council amafuna. Ubale uwu ndi wothandiza ophunzira asukuluyi kukhala ndi maphunziro onzama potenga zomwe aphunzira mkalasi ndi kukazichita m'mawayilesi komanso m'makanema mdziko muno. Joseph Kaluzi ndi mnyamata wa zaka 27 ndipo amachita business pogwiritsa ntchito luso lake. Izitu zili chomwechi ngakhale ali ndi degree ya maphunziro okhudza zachilengedwe ku sukulu ya ukachenjede ya Mubas ku Blantyre. Pomwe achinyamata ambiri ali pa ulova, Joseph anayambitsa kampani ya zojambulajambula yotchedwa Alpha Creations. Daniel Zimba akufotokoza zambiri. Zaka zinayi zapitazo, Joseph Kaluzi anamaliza maphunziro ake ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences Mubas ndi degree ya zaluso la zachilengedwe kapena kuti environmental science mchingerezi. Komatu iyeyu sanalembedweko ntchito yokhudzana ndi zomwe anaphunzirazi. Lero lino Joseph amadzitchula yekha wachinyamata wochita bwino pa ntchito zaluso ndi malonda chifukwa iyeyu ali ndi kampani yake yotchedwa Alpha Creations ku Blantyre. Joseph amakhulupirira kuti luso ndi chidwi pa bizinesi zikhoza kuthandiza kuthana ndi ena mwa mavuto omwe achinyamata mdziko muno amakumana nawo. Kujambula kundapanga ndajambula zinthu zosiyana-siyana ma events maukwati komano sikuti ndi malekezero azonse masomphenya alipo ndipo sikuti tikuthera pompa chitsogolo tikupitabe ndipo tikuonjezeranso zinthu zina kupatula ngakhale kujambulako. Kaluzi wati ali ndi masomphenya okuza kampani yake kuti azitha kulemba ntchito anthu ochuluka komanso kuti adzitha kugwiritsa ntchito nzeru zake za kusukulu mu kampaniyi. Pakadali pano Joseph wakwanitsa kulemba ntchito achinyamata asanu ndi awiri 7 ku kampani yake. Mkulu wa bungwe la Small and Medium Enterprise Development Institute Francis Mwamadi wati boma ndilodzipereka kuthandiza achinyamata pa ntchito za malonda ndi luso. Koma Mwamadi wati pali mavuto ochuluka omwe dziko lino likukumana nawo pa ntchito yotukula luso ndi malonda ang'onoang'ono zomwe ati zikukoledzera kusowa kwa ntchito. Mbali imeneyi yotukula malonda amabizinesi ang'onoang'ono tikusuntha ngakhale biswita tinafikira pamene tikunati tifike chifukwa ngati mmene mukudziwira mabizinesi ang'onoang'ono ndi amene amasuntha chuma cha dziko lililonse ngakhale Malawi muno tikatenga chiwerengero cha mabizinesi amene ali Malawi muno ambiri ndi ang'onoang'ono komano ambiri akumavutika pa mulingo wina wake pa zifukwa zosiyana-siyana. Komabe ndinganene kuti ntchito zathu ngati dziko kuti tithandize anthu amenewo tikuchitapo ndithu zinthu zingapo zimene zilipo kuti zikuthandize munthu wa bizinesi aying'ono ngakhale besinafike pamwingo umene tikutifikire ngati dziko. Mwezi wa Julayi chaka chatha dziko la Malawi lidakhazikitsa sabata ya chiwerengero cha anthu kapena kuti Population Week mchingerezi. Pamwambo wokhazikitsa sabatayi zinadziwika kuti anthu asanu ndi anayi 9 okha mwa anthu 100 aliwonse mdziko muno ndiwo ali pa ntchito. National Bank of Malawi yathandiza bungwe la akatswiri olondoloza ndalama ndi 3 million kwacha pomwe likukonzekera msonkhano wake wapachaka m'boma la Mangochi. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki Sarah Gondwe wati chithandizochi ndi njira yawo yoonetsera kukhulupirika mu ntchito yolondoloza chuma. Chimwemwe Misomali akufotokoza.
Agondwe atapereka thandizoli pozindikira ntchito yayikulu yomwe bungwe lili magwira mdziko muno. Zimene zikuonetsera kukhazikika kwathu kothandizira ma internal auditors ndi institute ya internal auditors in Malawi. Zikuonesa kuti banki ili ikuyenda limodzi ndi institute ya imene. Zikuonesa kuti banki ikufuna kupanga support ndi kuonesesa kuti ma developments ndi zonse zomwe zikubwera chifukwa cha kupita patsogolo kwa technology. Internal audit ikutha ndithu kupanga kuzilandira ndi kupanga navigate bwinobwino. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la akatswiri olondoleza ndalama ali Mwale wathokoza banki kamba ka thandizoli. Amwale ati ndalamazi ziwathandiza kubweretsa pamodzi akatswiri a mdziko muno ndi amaiko ena kuti mkumano wawo ukhale opambana. Ife tikuthokoza kwambiri ngati Institute of Internal Auditors Malawi, tikuthokoza ku management komanso board ya National Bank of Malawi chifukwa cha chithandizo chimene atipatsa kuti tikwanitse kupanga chilinganizo cha ma events monga ya governance forum. Idzakhala msonkhano wa akuluakulu amene amayendetsa mabungwe komanso ma department ya boma komanso mabungwe amene ali a private kuti adzakambirane umanga mayendetsere kapena kupititsa patsogolo ndondomeko kapena ntchito za mabungwe awo. National Bank ikukhulupirira kuti mkumanowu udzathandizira anthu kumvetsa za ntchito yomwe akatswiriwa amagwira. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Zokambirana pakati pa boma ndi nthumwi za madalayivala agalimoto zikuluzikulu omwe akunyanyala ntchito zikuyembekezeka kupitirira masanawa. Bungwe la Malawi Human Rights Commission ladzudzula apolisi mdziko muno ati kamba kochitira nkhanza anthu omwe awamanga. Ndipo munkhani zina mayiko a Malawi ndi Mozambique asayinirana migwirizano iwiri yopititsa patsogolo mphamvu za magetsi ndi malonda. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe kwa 1895 poimba *1895#. Munali ndine Tabi Kamwangala Mwenifumbo. Hasamala, hasamala. Zoti ukudusa munyango solimba Yehova kudziwa. Zoti zinthu zako sizikuyenda Yehova kudziwa. Usavutike kuwauza neba mavuto wako. Muuze Yesu wazova zonse. Zoti wasala kuja ndikupemphera Yehova kudziwa. Zoti nyango zako zafika polimba Yehova kudziwa iwe. Usafuule kwa wantu mbale wanga kulibe yanko. Bada upempele Yesu wamva tulakawa. Kwa Yesu yo Asamala Yahweh tulakawa. Kwa ndani Asamala Banja dikufuta Nchito
kanisa ni mulungu wanga kukhala upanda ndalama mpaka kulepera leti mwina zimenezi zizandire kanisa ni mulungu wanga kunyozedwa ndi wachikondi kuzandire kanisa ni mulungu wanga mwina kulepera maeso kuzandire kanisa ni mulungu wanga kapena ni matenda kapena umasiye mwina kugona ni njala ukanidwa ndi wachikondi kodisuza mukana yesu zitakaizi kodisuza mukana yesu ngatize kanisa na mulungu wanga kusowa kwa ntchito kuzandire kanisa ni mulungu wanga kapena ni mabize azandire kanisa ni mulungu wanga mwina maudindo azandire kanisa ni mulungu wanga mwina kuchosedwa udindo kuzandire kanisa ni mulungu wanga kukhala ndi ndalama zochuluka zosowana wochochita mwina zimenezi zizandire kanisa ni mulungu wanga kapena kunyosedwa kuzandire kanisa ni mulungu wanga kapena ni matenda kapena umasiye kugona ni njala ukanidwa ndi wachikondi kodisuza mukana yesu sitakaizi kodisuza mukana yesu ngatize kanisa na mulungu wanga kapena ni matenda kapena umasiye mwina kugona ni njala ukanidwa ndi wachikondi kodisuza mukana yesu sitakaizi kodisuza mukana yesu ngatize kanisa na mulungu wanga Tukulandirani ku program ina yako Gwanji pano pakanema wa Times TTV program imene timakhala tikusanthula nkhani zimene zalembedwa m'manyuzipepala tsiku lalero. Timakhala ndi the Daily Times newspaper ngakhalenso the Nation newspaper. Inalanga dzina Tabi Kamwangala Mwinifumbo. Sindikhala ndekha lachinayi lililonse iyayi ndimakhala ndi mmodzi mwa akonzi ankhani kuno ku Times a Jona Pankuku. Koma dzuka bwino. Adzuka bwino kaini. Munamva kundiseketsa. Mpaka zambeka koma sokuoneka pakanema. Mwaona rubjidiro wane? Ino ndari mwachokera kuti ndipweteratu ndaba kuti kazuka bwaji komano ndili bwino. Oh. Apo ndi apo kutsina koma be dzuwa taliona. Zimenezo tikamba posa chedwa apa. Wanetsa kuvala toka pano ba zitizo. Oh kodi mwakwanitsa kuvala toka? Kuti ndikuti bwino munthu. Tili bwino bwino. Tili bwino bwino. Chabwino twalandire pambo Jona Pankuku tikhale tikusanthula nkhani zimene zalembedwa m'manyuzipepala alero posa chedwa apa.
Times Group inakhazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambi iyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho pa madandaulo anu. Ngati mufuna mitengo pa zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku The Times Group, imbani ku customer experience kuti muthandizike. It's about time. Times Group inakhazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambi iyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho pa madandaulo anu. Ngati mufuna mitengo pa zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku The Times Group, imbani ku customer experience kuti muthandizike. tsiku ndi tsiku timakumana ndi nkhani zina zongomva, zina zodabwitsa zomwe zimatisiya ndi mafunso opanda mayankho. Monga zinachitika bwanji, zinachitikira kuti, komanso zinachitika liti? Titsatireni pamene tikufukula zoona za nkhanizi poonera Times Investigation pompano pakanema wa Times. It's about time. Times Group inakhazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambi iyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho pa madandaulo anu. Ngati mufuna mitengo pa zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku The Times Group, imbani ku customer experience kuti muthandizike. Chabwino kupitirira ndi program yathu ya lero timafotokoza kuti tili ndi Bambo John apa kumodzi mwa akonzi a nkhani kuno ku Times. Kuti mmafotokoza nkhani yoti zovala zatani? Imene yoti itaye? Kuti zara? Makamba za zovala. Ayi mandifunsa kuti mwadzuka bwanji ndi Maria itakwaditsa kuvala tokha. Oh. Ni matero. Kuti tidziyankhana choncho masiku ano? Ayi ndimangopereka chitsimikizo chonena kuti ndili bwino. Kuti munthu nduluka pa zovala wekha ndoti uli bwino? Ya munthu amavekedwa atudzuka. Chabwino. Literally kulephera kuvala chovala wekha. Sheti kuti upange chimkono kulephera. So ngati mwaonesa kuvala chimene chokha mwina kutaya mwene fumu anothandizana koma ngati muda nokha kuvala bwino
hayi timakhala kuti ambuyo watisama zili bwino yeah tithokoze koma tiyambe kuno ndi welcome back itu ine sinakuona inu since weekend yapitayi simunali mu mzinda chokeni kuti munali mu mzinda wa Lilongwe itu ndikale kuti the Thursday we needed to do this program kuti tili ku Lilongwe. Yes, munapeza nyamata wina anabwera pano kapena kuti tili ku Lilongwe konko muni ku Lilongwe konko then no good riddance munthu chama topetsa ndikale ndeze chita bwino ndeze chita bwino kuti munthu uyu wapita ku Lilongwe koma welcome back tikulandireni what is ulina would do a proposal to sit have what I'm trying to say who can be the other host mwaona oyango is another problem koma munthu wabwino wenu ndindani wina koma munthu wabwino wenu munthu wabwino alipo ndochepa koma ete ambiri ndomwewa koma mnaenda kwabwino ku Lilongwe nenda bwino zina zimene mazona zija zotopetsa kumabe inali ntchito zina zobwera weekend yomweyi izi zili bwino foti zakugwirana muli nkhonde kulibe kuthawa ndiye tizolere limodzi sa DPP ali ndi awo weekend tikulowa amba zochitika zile ndo ndi mawu ali pakomesa ho kumwema ndawo yake ndi imeneyi ete tivomereze nditodi koma welcome back to Mr. Jonah Pankuku koma tiyambepo apa ndi nkhani imene ili pa tsamba loyamba la The Daily Times newspaper nkhani yopatsa chidwi kwambiri mu Chingereza kuti Malawi police under fire nkhani iyo kwenikweni kukamba zonena kuti bungwe la Malawi Human Rights Commission ladzudzula polisi mdziko muno atikamba kochitira nkhanza anthu omwe awamanga nkhani imwe ilandira bwanji ndi nkhani imene mwina tipatsa attention chifukwa chonena kuti munalankhula ndi bungwe la Malawi Human Rights Commission koma ndi ma issues onena kuti they have been there takhala tikumva timaona mmene apolisi ena sonse kumano pajamati ikaola imodzi kumazapezeka kuti ka dent kakupita to the whole service kumano oleneyo zimandipatsa mafunso kwambiri atati abwera apolisi panopa awatenge olo akasondawo awagwire nkunena kuti tikufuna kuti tikuganizirane mmene amampangira hando munthu omuganizira no ndimaona ngati kuti it's unfair munthu omuganizira ndiyo kuti amakhala innocent until proven guilty by a competent court of law ndizimene malamulo amanena koma ndikumapezeka kunena kuti mwanditenga pano mungoganizira so ngati mungoganizira ndiye kuti ndimayenera kuti ndipatsidwe some fair treatment koma apolisi ambiri popeza amakhala kuti enawo alibe mwina the investigative skills on how atha kundifunsa ine mafunso ndipeza kuti ndikunena zoona kapena ayi ambiriwo kumapezeka kunena kuti amakhulupirira kuti tamenyana ameneyo mukamenya mukangwira malo ena aulula so ndiye kumakhala kumenya ma suspects kumenya ma suspects ndizimene tikumvanzi kunena kuti is it between 2021 and 2024 takhala tikuona no about 8 suspects kumwalira while in police custody kapereka so zitsanzo apereka zitsanzo that's about number 2 iwe ndine we have read a story imene our own Thomas Kachere adalemba kuza ndi kumulanja mwana kuti adalowa musunga musero mpaka nali ndi maraba belts okay so ndizinthu zonena kuti mu polisi muja alipo anthu ena ndithu apolisi amene kuthana ndi ma suspects kuti munthu aulule chimene amadziwa iwo ndikumenya amve kupweteka ndi anene kuti ndine ndapanga koma alipo anthu ena ake amene amatha kungovomera kunena kuti ndapanga ndine chifukwa nena kuti mwapanga subject to such inhuman treatment kutakhala kuti apolisiwa azigwiritsa ntchito zimene amaphunzira kuma training zawo how do you interview a suspect kuti tidziwe zoonadi alipo ena ndonse alipo ena ndithu
they are very skilled. Amadziwa kuti tifusa chonchi atha kudziwa kuti uya kunama uya kunena zoona. Okay, koma reports of this nature, unfortunately my issues are there is this committee of independence complaints commission imenena kuti zimanga handle my issues okhuzana ndi ma complaints okhuzana ndi police. Yes. You remember tonight this state ina kunzimba imene anazapezeka kuti mai ananyamula mwana akupita naye kuchipatala kufika pa road block kumpanga hold mwana chifukwa kuti kagame dali na mtundu wanji kwauza kuti ni mwana mkatimu sana ave mpaka na mwana anapeza ruwafa. Okay, so sometimes a police imadzathawa ndi reasoning kuti mene zili apa pamo sizingatheke kuti mwasiya apite ndiye tikambe mlandu wothawina zili ngati mene kuti kunoko inuyo mutakhala kuti ine ndili pa news ndikuwerenga nkhani pa sketch pano suli pa Jona pankuku koma Jonawo nthawi ya news isanabwere and you are here, I trust you. What you do ndiwerenge kaya ndizi kusana mafuso kuti kumune pa sketch tu koma choambiri akati zozitani tiwerenge. So ndimona ngati kuti kaya mkwiyo umachokera kaya ndipati kaya kuti nawso mwina police nawso abadiso so munyengo zina zopweteka ndi kumakhala kopwetsera ndukuku komano ndikukhulupirira kunena kuti ngati yafika ku Malawi Human Rights Commission ma complaints enawa kofuna kuti ziwafufuza tingamangozikamba kuzisiya anthu satengapo phunziro mchigulugulu muja ndimanena mobwereza anthu ola akapita kuma demonstrations kukagenda kuphwanya zinthu apolisi abathoka paka identify ndithu angapo 1 2 3 amene acha kuthana nawo kaya alidziwe lamulo kuti limamveka bwanji ena atenge phunziro padani pawa tindi ma cases ndithu ochuluka amene amapanga show kuti there is still presence ya police brutality in this country. Kuma Deputy Inspector General of Police Haran Kandawili afotokoza kuti yayi zimene sizoona ena wamakhala kuti they are acting in self defense arero muchingereza. Koma if you look at my case, okay, self defense nulena I know now I think pa news ngati pachani. Yes. If we have kukhala bwana kuvomera pa zinthu zina it doesn't make you less of a boss. Umakali bwana ine ndukambazi naneso ndi tima practical examples tanga timene ndaita kuona police kuti akulakola muri munthu munganizira palibe umbono kuti mwaprova koma mpaka kumenya chonchi. So these are issues zimene will not need one Nkandawire to tell us kunena kuti zikuchitika kapenaye because we live with these people timakhala nawo ma communities athu. We're able to know that this is a professional conduct ya police is in the mina kwenda kugirira chito. So tukudziwa it doesn't need him kuti afotokozera. Ndia kuti ena they were charged kuti akalowe mu court kuti timve kuti ziyenda bwanji kumeneko. It's very important. Ndi nyamaro jama fotokoza wadzaka 13. Yes ku police ya kubuya kumulanje. It's important kunena kuti nkhani zimenezo zikamachitika zikafika mpaka na kumapeto. Anthu asabolenga kuti popeza panga nda police ndi lamulo lwazembe. No, in the first place a police ndi gulu limodzi a wanthu amene timawadalira kunena kuti apanga enforce malamulo asamakhale in the forefront kuwapanyanso malamulo omwewo some human rights issues. That reminds me again nthawi imene kunali the first kupanga relocate ma refugees and asylum seekers to the camp. There were complaints again that came up kunena kuti panala police ena mapanga abuse anthu. Okay, these are issues. We can't just let them go. Dead disease fufuza. Where there are claims and allegations, let's get to the bottom of the matter. Yes. Chibwino iyai pali nkhani ina patsamba lomweli loyamba la The Daily Times newspaper muchingereza kuti chakwera news sign MOU dziko la Malawi ndi dziko la Mozambique la sainirana migwirizano iwiri. Migwirizano iyi ndiyo yapititsa patsogolo mphamvu za magetsi komanso malonda nkhani ikuoneka kuti yabwinoto. Yes, some positive stories coming from Maputo kumene kuli His Excellency the President is going there for on a 2-day visit. Atafika dziko lomwelo ndi imene asayinira migwirizano imeneyi kuti to boost malo za malonda zinazo komanso nkhani zokhuza ndi mphamvu za magetsi. Ndi nkhani zofunikira kwambiri especially
tikamakhala ndi maganizo athu zija zitomakamba za Malawi 2063 magoals ena amene muja sangatheke titakhala kuti tilibe reliable access to power. Tufunika ndithu magetsi ochuluka kuno ma investments amene tingamapange tikamachula za mafakitale za machani zonsezi zifunika magetsi okwanira ndithu. So ndi nkhani yabwino ku dziko la Malawi limene sathu ambiriso amene ali access to nkhani zimenezi za magetsi. So ndikukhulupirira kunena kuti mene anenera president kunena kuti chiyembekezo nchonena kuti ma agreements amenewa athandizira kutukulaso moyo yambiri ya Malawi bola isakhale papepala. For nthawi zina we do a lot of paperwork. Yes. Koma tikapita no implementation kumona ma results azimenezo zimanga translate ndithu kumeya anthu magetsa jasintha abati kutere anthu akamona zimenezi timaombera manja kuti that signing wasn't in vain, was it asayitapo zina mbuyo muno kuti nasenda zija muri ziri kuti ngakhale pano kumafusaso kuti zijazo zili bati. Ndimakumbukira one bridge in foundation thing, that drama that happened. Of course they're telling us what the deal is still there. Kumano let's go beyond the paperwork. Tiziona background. But in terms of the energy sector, I think the government is trying kwambiri. They're trying kwambiri. Trying bakada riba no kale magetama zimaziba bonde hapo. Kuma they wouldn't go menezidali limbuyo. It was even worse. So kudos to the government. Migwirizano ngati imene itithandize bwanji ngati dziko la Malawi. Kulibe munthu amene amakhaleka. Ndoje pano amene madzimva kuti mwene netho khapa ndeka. Komano dziko linoli la pasirino. We live for each other. You need a brother, you need a sister. So achakwera there is a brother in use. Tinaona ndithu kudituza akuhaganase pamene. Hage mnaona? Yes. So zinthu ngati zimene zijazi azathu aja I think zina zake nzodali patsogolo kuposa ifeyo. Tife pajete kwambiri ndale ndi zina zoterozo. So if we learn from anzathu amene akuchitako bwino zimene zija zirithandizira nokukhulupirira kuti ndi mwaiso rina feso because ophunzira kuchokera ku dziko la Mozambique. We have to chifukwa tikamanena uro tupanga strengthen bilateral relationships tiziphunziraso kuti azathu pankhani zokhuzana ndi energy akupanga matundanje kuti azathu zokhuzana ndi malonda akupanga matundanje ndi ma programs athu amene tinakumudzacha. How can we tap from whatever they are doing kuti zirithandiza ndithu. Chobwino panali nkhani ina ndikuyang'anayang'ana kuti ili pa page yake iti yokhudza chani yokhudzana ndi madriver amagalimoto akuluakulu. I think munaiona ife we had mu bulletin komano umuso aneso ailemba koma ife we had I think in the bulletin. Mwina tipite ku nkhani imeneyo fandi inaso mwa nkhani zimene zili page 3 I think zikulu zimene zikuchitika mdziko muno kwenikweni mkumano pakati pa boma ndi madriver galimoto zikulu omwe akunyanyala ntchito walephereka ndipo ukuyembekezeka kuti uchitike lero ndi khulupiriro kuti masanawa. Yes. Sikoyamba kumva nkhani imeneyo, of course ili pa tsamba lachitatu la The Nation newspaper. Sikoyamba kumva nkhani zimenezi zokuti ma truck driver akudandaula izi ndi izi. Titani kuti tikonze zimenezi kuti zamangumva nkhani yomwe. Kungoti nkhani imene inatuluka anthu amba kunyanyala ntchito dzulo. Yes. And dzulo zimene timauzidwa ife zimene zinazasinthaleta ono pakutha kwa tsiku. Tinauzidwa kunena kuti mkumano walephereka kumene wafotokozera. Later on Jam past 8. Madzulo. Yes. In fact, nkhani za 7 madzulo tinalemba kuti mkumano walephereka. 8 o'clock akuti mkumano watu wayamba uli nkati. So the bulletin is that to change in that space. So dzulo ku Ministry of Labor anakumana ndi nthumwi za madriver awa akambirana akuti mpaka jama 11 pm. Ndi tunaankhula ndako nkulu this morning amene amanena kunena kuti the meeting continues this afternoon. Kwambiri dzulo labango kumana ndi madriver awa komano chimene chikuchitika nchonena kuti masanawa afuna akhale all the concerned stakeholders akhalepo. Another key stakeholder that wasn't meeting yathu ndi kuti anali my employers aba driver awa amene mabwana awo akhale meeting ino. Unafunsa kunena kuti nkhani sidayambiriro ndipo sidayambiri lero. Mulamuliro wonse wa DPP ilipo nkhani. Mulamuliro uno wa Tonsalans
ilipo nkhani imeneyi. So if you ask me, ndimaona kuti ma discussions amene ma parties amapanga samakhala in good faith. Chifukwa amakhala lero meeting lero after mwina mwezi umodzi atozolera kuizana izi after mwezi umodzi mwina akulirako. Tinakambirana zija sakupanga. So ma driver akudandaula kunena kuti ma working conditions awo sabwino. Mbuyo mu adadandaula government inapanga intervene kupanga raise minimum wage. Yes. So enforcement of the minimum wage. Kuti kodi mabwana aono amene adzire mekeza zimene adakambira nazo. Mabwana awo ena sakukwanitsa. Amati only 20% of the employers ndamina kutani akwanitsa. 80% yo sakupanga nawo. Kuma ukava ma truck drivers kwambiri amaza blame boma. Umazana kuti kodi ino in the first place ndanthu awiri inuyo ndi mabwana ana amene munapanga ubale oti mulimbane ntchito. Boma limadza bwera pambali nayo. So tuyambirira ndiye kuti ngati muloza zala kuti unasakwanitsa akhale kaye okulimbana ntchito. Kuti mkulu tidagwirizana izi tinasainana izi. Why are you not going by what we agreed? So boma chimene lufuna libange tsapano tisambango lankhwana wina iya. Yes. Inu ma driver akhani apa. Boma ife tili pano. Inu amene mumalemba ntchito apa takhani apa. Inu amene aku immigration awo abadenda zokuza ndi passport adapempha kuti tizapatsa ma 48 page passports. Komanso malingana ndi maulendo wawo I think within 10 days tizikhala takonzera nanusura khala bakudandaulaniso. So sezija alesa akhalepo it's kind of a stakeholder kind of a meeting. Timveno kuti kodi chuchitika ndi chani tinagwirizana kuti chakuti banje sizikutheka. Former transporter ena amene ma employers akunena kuti ife tikulephera kwaonjezera ndalama zina zimene akufuna awo because government sikutichitira zinthu zina zimene tidawapempha akubabako. So so akumaneno onse at a table. Okay. The problem ndimayona ineyo ndi imene yokunena kuti zimatakhala kamba zija timaziyang'anira zinthu kwa nthawi itali. Okay, timaziyang'anira mpaka nazifike ponena kuti there's a story in that nation kunena kuti movement ya cargo dzulo kwavuta ma truck ako khalakhala. Ndizimene mufuna ndizinena kuti zizimapanga fiti zinthu zambiri. Exactly. Tingazikonze. Because if you look at katundu amene amabwera ndi magalimoto amene ndi makatundu very essential commodities kuti zifika mdziko muno. So boma talk about this not directly concerned koma as a key stakeholder amene ma contract amene ma truck ma transporters amapeza amakhabe kuti akudza bibuma zimene akanyamula kani mankhwala akanyamula mafuta zonsezo zipeza kuti if they fail ndo safe tipanga safa. I really hope kunena kuti madzulo ano they're going to have some serious discussions tifike ponena kuti ino taichotsa pa sherifu tatanayo tiziyang'ana mavuto ena. We can't be moving in the same issues now. Mukadakonda rakambirana zotani masana. No, I expect mwina boma awapange pin down my employers kodi why are you not adhering to zimene tidagwirizana? Number one. Number two, I also expect ole bantu chitowa their concerns awauza aboma maso George kuti ife tulephera chifukwa kuti mutilephera kuzipangira izizi. Okay, Kumaso, my questions have been, this is a labor dispute. But my driver, for the past years, I want to do Tandizidwa. There is a whole industrial relations court that deals with labor issues. Why don't they seek another remedy? Well, you can't expect different results if you're doing the same thing. I know. So, they are being exposed to some inhuman treatment, not befitting their status. Because when the court says, if it goes in their favor, my employers are government, they'll be forced to go by that. I don't know.
Chabwino kupitirira ndi program yathu tinafotokoza kamene tinene kuti timakambirana nkhani imene yalembedwa pa tsamba lachitatu mu The Nation newspaper, koma pano tipite pa tsamba loyamba la Nation newspaper. Nkhani yake akunena kuti DPP turns to court on IDs. Dust is refusing to settle on the controversy surrounding use of national identity cards as the sole identification for voter registration, with opposition Democratic Progressive Party plotting a court challenge. Nkhani hii ikozopezeka kuti iyayi yapita ndithu ku court ndipo yakathera kumeneko chifukwa chipani cha Democratic Progressive chikunena kuti tisamangogwiritsa ntchito ma ID chaunzika ma identity card povota, mwina tidzigwiritsanso ntchito zipangizo zina mwachitsanzo kandi driving license kandi passport. Inu nkhani imeneyi mwayilandira bwanji? Nkhani yovuta ndi nkhani yovuta ukamang'anira no the countdown to September 2025 elections, close to chaka chimodzi chimene chatsala. Yes, so ukatere DPP is a stakeholder, the main opposition political party in the country. If you ask them, alindima concerns yao why they are not comfortable kukhala ndi the national ID as the only identification pa voter registration. Voter registration yukambiweka mwezi ubwerawo. So kuti munthu timupange register mu voters royo akuyenera kuti agwiritse ntchito the national ID chaunzika chicha. Chimene chija chimene chikugwiritsidwa ntchito. So at DPP all along, they have been complaining. The funny thing is, kuti khani idadutsa kaleso ku parliament. Kudadutsa ndi 2 bill kumene kuti yoti chaka 25 tienda motere. Ndamva na malomba pamenepo amene akunena kuti mena nafunso kuti mesa you are part of the house, nyumba ya malamulo imene idasisa malamulo ake omwewa. Ndaona kuti MCP inagwiritsa ntchito majority yake imene kucha. Komano this law is bad. Amarenga na numbers za parliament. Kunena kuti nakasaba vote amweza kuti amene ali ochulukawo ndekuti avotera. So make argues not ifetu tungogwiritsa ntchito malamulo amene alipo. So mutokadi kuti your concerns are genuine. Komano if we can't do something outside the law, if anything, the law has to be looked into again. DPP has always claimed and alleged kunena kuti iyo kugwiritsa ntchito national ID mabunge ngati National Registration Bureau maboma mwina akumadulitsa mashini onena kuti sakugwira ntchito, koma amati ku Central Region kumene kuzonse zikulongosoka. So tikagwiritsa ntchito izizi kwapeza kuti madera ena amene iwo akuganiza kuti ndi awo amene amadalira kuti mapanga puma votes ochuluka kumene kuti akapeza kuti amene alembetsa anthu ochepa. Bwanji to simplify things, to make sure kuti each one is accorded the space yonena kuti aponye vote alembetse. Why don't we use the other identification identification modes like mene alili passport, makamba za driving license, mpaka nakufika botolo kada kwa mfumu kumpanga identify kuti alifa atabi mwene mfumbo tuwadziwa njawawa. So the issue of voter, the issue imene imamba kupanga build my attention already, because already ukati wayanga sister DPP they are already suspicious kuti the processes that are going on if you see ukutira nazo mutu matumu 2025 tukupanga dream kuti zakandi chisankho choti chili fair, free and credible. Already DPP amamona zina zake sizikuteka. So because they are going to court achitabwino sidiva court ilipanga interpret madunwaji. If court is going to say ma submissions amene apanga DPP parliament mukumane muyang'aneso lamulo ili, fine and good, but that has to happen now because nthawi iyo nde ikuta yathandika. Fotokoza kunena kale kuti atsala ndi tingoona kuti atsandi chaka chimodzi. And chaka chimodzi chonso ndiye kuti mwina kukafika kovota omwe ukanengana ntchito zokhuzana ndi makampeni atichavu nde kuti chisankho chanunkhira chipafupi. Chisankho chanunkhira kwambiri. Malingana ndi nthawi apankuku tingokambako pang'ono nkhani yokhudzana ndi UTM top brass meet UC tight-lipped on outcome imene patsamba
la chiwiri zikuoneka kuti iyayi anthu makamaka mamembala a chipani cha UTM akhala kukumana kuphatikizapo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi. They met in fact yesterday. They met, yes. They met yesterday ku Lilongwe. Another meeting yo ndi ausiwo. The meeting yoyamba after the other meeting imene adabwera panja kuna utatuluka mu Tosa Alliance. So kumene ausi kunalibe men mankhwandanja wala dzuwa I think takumasana mafunso kuti kumene ku issue kuzina ndi kuchoka kwanu mu Tosa Alliance mwekambirana popeza mutachoka a president amankhula zina amadabo kuti mukamati achoka mutantha zoti yani engatana joka dzinena kuti wachoka kutheka kuti nali ngati ndananena issue imene ndipetanga na program pa agenda palibe komano I hear kunena kuti it was all about trying kuti kodi tingamaende bwanji komano limodzi chifukwa tisanamepo pano UTM is divided kuli mbali ina imaoneka ngati ndi UTM ikuyendetsedwa ndi akaliati mbali ina imaoneka ngati ikuyendetsedwa ndi Michael Usi amene ali the president wa chipanichi so we'll hear my details komano it's only proper kunena kuti anthuwa alankhule chimodzi chimene chakhala chikuvuta and I've always repeated ndionena kuti alipo anthu ena ku UTM amene they are not comfortable kukhalabe pa ubale ndi chipani cha MCP which puts us in a very awkward position for Ausio the vice president mbali nayo of course it's not automatic kuti vice president wadziko khalulu ndi chipani chako ndi kuti ukwenda kukhala uzipanikize kumene kuti komano tikuyang'ana kuti kodi yo ndacha kuti amene amalankhulana Ausio ankalankhula zokhuzana cha ndi UTM bozi ngatankauza zakuona kuti okay mutandipatsa udindo umenewu kamene ndikautenga udindo umenewu abwana musadandaule I'll manage UTM and he's seemingly probably struggling to manage the UTM achakwera aziti yani bozi tisatamizana ipo pano mind ya anthu andale yuganizana kuti kodi tidutsa bwanji mu 2025 chisango so MCP might pretend all is well but definitely somebody has talked to me a very senior guy kunena kuti kuchoka kwa UTM kucha you feel kwatikhudza because those are votes those are numbers so you ain't so sure and nikanena tsona kuti UTM ikamanena kuti okay I'm not comfortable staying with you ndakupita afuna akakhale comfortable staying with you then nikanena kuti in all this uyipeza kunena kuti mdziko muno timanena kuti zipani zikulu they remain DPP ndi MCP so ziwirisi ndi zimene zimakhanga kuti zikupangana pu anthu ena tabwera ndi khalimodzi you wouldn't expect kuti afford ndimene anthu aze yo afford dzina DPP tabwera ina DPP no way okay MCP dzitana ena DPP dzipempha ena because these two remain big parties in the country munafotokoza kuna kuti UTM ikuoneka kuti ili divided kuti chipani kapena mwina kukumana kumene kapena kukumana kumene uthandizira that's the hope that we have komano the trust issues that they have because I see the trust issues some kulipirirana there are people there who don't look at ausi ngati mtsogoleri wawo amaona ngati kuti ausiwa sakupanga kwambiri za chipanisi akazika kwambiri ndi udindo apatsa uja so ausi akabweranso ndikuzifotokoza because I've said that before kuti ausi chinthu china chimene apange clear anthuwa ndichonena kuti ine amwaye traitor mmene mandoneramo ino zimandone choncho the truth of the matter with me mukamaona is the easy so I really hope dzulo labisa kuti akambera zijani inde as time goes and titimva I've seen Kangariso Akaliadi is going to be featuring one of the media houses today I think titimvesa kuti I mean exclusive interview I think lero timva nawonso kuti alankhula za experimento lero la Felix Njawala at least ati fotokozerako kuti kutaenda ku motel ayi mwina anagwiza nasatuze koma timanena unena kuti pathupi sitibisa chifukwa sibamapanga grow kumabwera uko so timaona kuti
mwesa marayi kodi zooneka zokha ehetu zimenakambirana chilipo chimene chiba kodi you know zinthu zina akamatokambirana anthu mkati ola anthu akakhwima pa nyumba mayi ndi bambo chilipo chimene chimadzanera mkazi kuti bamba amene musimango waona chumachi mwana uja tidatere ndife akuti tilemere pamavumbuluka china chimene chimavumbusa zonse so alilabisa usi tomorrow chabwino mawu omaliza malingana ndi nthawi ineyo mawu omalizisa kwambiri ndingomaliza ndi nkhani ya polisiyo ndina kuti I think the report isn't giving a good picture ku Malawi Police Service. Malawi Police Service is no longer a force. Ndifani makhala kuti it's a service. Timaganiza kuti it's reformed. So ngati ili reformed tidzilemekeza so maufulu anthu amene aloganiziridwa. Munthu oganiziridwa uja amakhala kuti sadalakwe ndi mpaka na court limpeze kuti ndi olakwa. So my reports awa tiyembekezera kuti Malawi Human Rights Commission and other stakeholders paoneke chilungamo. So sa polisi amene they are bad apples in the service. Yes. Ena amathanchito yawo bwinobwino. Komando the few bad apples lamulo liwatsatire chilungamo chioneke. Tathokoza kwambiri bambo John kumodzi mwako nziyankhani kuno ku Times Group komanso kit master wa Times Socials so do no domini no ndikupera pa watch bacha iya inu ndina kit master ndo ndani simukudziwa so udindo wanu ndemutani kit master ndi kuti ndani mutaniko kuti mu akutumani iya akutumani ndani ife nauzido kuti inu ndina kit master ndino amene manyamula mipira ija majezi ama player ama no I nemwe ananifusa kuti kit master wa Times Socials ndadengera kuzani okay